E don happen again o. Alright o, I dey go. Alright. This is the story between me, Saint Augustine, with the Price Control Board, Nigeria Limited. You wan make I talk again? Story dey come. Because the thing wey my eye dey see, e don belle full me sotey e comot for my mouth. I no fit bear am again. Na why I say I go talk. But if I talk o, e affect you o, na you sabi o, because I no call anybody name o. Abi na lie? No. Because e be like a farmer wey plant some chop. He must clear the weeds. If he no do so, the weeds go grow pass the things wey he plant. All na equals to one o. I no know book o, as I talk, make una no laugh me o. Oh, yeah. Yes, I wan talk wetin my eye dey see. Everybody open your ear well well, make you hear. Because the thing wey dey happen for this our country, e don pass me. Because I see say when I small, I be small pikin. My papa go send me, or anybody go send me, go buy one tin of milk for 7 kobo. No laugh o. I go still buy sugar, abi sugar, abi huger for inside. I go take am drink tea. Ngwanu. But now, e be like say everybody na rich man. A man wey buy a tin of milk for 20 kobo, na big man. Suffer, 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 suffer. Tori dey come. No hurry. Because the thing wey make am dey pain me much be say government go put law by 10 o'clock. Before 12 o'clock, you go hear vroom, vroom. Ha, automatic. E go change. I say na wetin? Oh, yeah! This thing wey I dey talk, e affect everybody for this our country. Yes. No be only me, no be only farmer, no be only clerk, no be only soldier, no be only police. Abi no be so? Na so. All right, na the latest one I wan tell you so. E reach one day, I get the 15 kobo. I send dem go buy one tin of milk. Immediately, government put a law say everything go be price control. We all laugh. We think say na as dey talk na so e go be. Una go tighten up o. Yes. Because if you no do so, egbe go knack o, wahala go dey. All right, yo. When my small boy go buy the milk now for by 8 o'clock in the morning for morning breakfast. Ma ọ bụkwa ndị oyibo, even na so oyibo dey talk am, I no know. As he just bring the milk, 15 kobo, I happy gone. I open the hole, I pour am, whoa. Because the thing don cheap, I say government don do well. As I just dey open am, e never reach 5 minutes, I get some stranger, they just come. As the man come meet me now, at least me and am go chop together. Now I send my boy again, make he go buy milk again. The boy, the speed, the way the boy take e come back, na only God save am. I say, "Wetin, wetin, wetin? You thief?" He say, "No." He say the man nearly slap am because he say the milk, e don change. He say no be 15 kobo again. Ah, I say, "How much?" He say, "Na 30 kobo." Na I laugh. Oh, yeah! I say 30 kobo again. I say, "Okay." I struggle like a man. I give am 30 kobo, he go buy one. We drink tea. E never reach 1 hour again. I say, "Okay." Because the man wey dey alive must chop. Yes. I say, "I wan drink one bottle of beer." Because as the government don put law now, everything dey sweet to chop. I give them 41 kobo, go buy one bottle of beer for me. They buy am. I drink am. The thing sweet. I say I go drink again. I send the boy back again, make he go buy one bottle again with the 41 kobo. The boy reach there, my brother. The thing wey the boy see, oh God. Na God be my witness. And the boy. I no go talk again, but I go talk. The boy come tell me say the man slap am. He beat am. He say because he wan thief. Say which country dey dey sell beer 41 kobo? Ah, ah. Na I say, "What?" I say, "Okay." I say, "How much?" He say e be. He say, "Na 1 naira 20 kobo." For one beer, he say, "Yes." I say, "Okay, I go try this man and I go call police for am if he sell am 1 naira 20 kobo." Because na so government talk. Anybody wey sell above price control, call police for am. Abi na lie? Na police o. The boy go buy one bottle of beer for me, 1 naira 20 kobo. For this Nigeria. Alright. Na I vex. I go to the man house. When I reach the man house, I say, "Oga, come o. Na you sell this beer for this boy for 1 naira 20 kobo?" He say, "Yes." Eh? I say, "Abi you no hear say government don put price control?" He say, "Eh." I As I wan follow price control, make I go buy for myself, make I sell the thing wey government talk. Whether hungry no go kill me for this Nigeria. Na I say, okay, I go call police for you o. He say no be only police, if na army, make I call. I say, eh? All right. Na I vex. I go call police o. Police just follow me. Why? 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 We land. He say, where the man? I say, oga, look am. The man don know wetin go happen. He dey for gate dey wait for me, me and my police sef. When I call, he say, oh, na police you call, no be army. I say, well, na the one I fit, na I call. It's all right. Policeman ask am say, oga, na you sell this thing for this man, one bottle of beer for 1 naira 20 kobo? He say yes. Say why? He say, oga, na as he buy, na so he sell o. Eh? It's all right. Na him policeman say he wan see receipt wey he take buy am. He say, okay, come inside, make you see the receipt. By then, me wey go call police, na me be police for outside. I dey watch gate. The number one police, he don go inside with the man. Na me be number two police for outside. When the number one police go inside, he come out, na he say, yes, my brother, na true o, na as the man buy, na so he sell. I say, oh, yeah. I say that's why bribery and corruption e no go end for this our country. You no go lock me o. At all. If I no offend you. Yes. When I come to you, you treat me as I come. Because the man wey him hand clear no dey fear o. Na dem dem o. I no call anybody name o. Na true o. But before I go do anything, I go play one music wey spark for my head. When the policeman come finish, wey I go call police. Police come o, police come o, police come o, police come o. When police come o, he go inside the house o. Wetin police dey find o? E dey check the receipt o, e dey check the document o. All end for nothing. After open file up and down, all na babashi. Ngwanu. Na there I see say if you do good, e go turn to bad. You do bad, e go turn to good. Ah, this our country, God go save you we well well. The people wey dey say dey catch say, you dey hear for paper. Tomorrow you go hear they jail this one 1 year 9 months because of he sell the Fanta for 25 kobo. All na lie. Na because the thing wey they want, the man no gree give them. They go say court, court, magistrate, high court. All na babash. Lie, lie. You go buy motor by 10 o'clock in the morning, 3,000 naira. Before 12, e turn to 15,000 naira. Na wetin? This our country, wetin we go do? Okay o. Na the thing wey I see for this our topic, na im be this. So everybody must struggle. As e be say government put law by 10, by 12 o'clock e go change. Say price control, price control, na lie lie. Wayo. Wayo. Huh? Police come o. Police come o. Police come o. Police come o. Police o. Police come o. You no go do anything o. Police come o. Oh, police. Police come o. Na there I go see say good go turn to bad. Police come o. Na the man wey I go call police for, na him dey make me woo so. Oh. Police come o. Police no go do anything o. Oh. Police come o. Police come o. Police come o. Unity, oh unity, oh unity, Africa must unite. Werenụ ndidi o, oh, werenụ ndidi o, oh, werenụ ndidi o, ndidi amaka. Ụmụ Naijiria, biko na anyị nọrọ n'ụwa, na anyị achọrọ ọgụ nchọ. Obasanjo, biko na anyị achọrọ ọgụ o, biko na anyị achọrọ ọgụ ọzọ, ọgụ adịrọ mma n'ụwa. Yar'Adua, biko na anyị na-arịọ unu, biko bulu egbe debe, biko bulu mma debe. Danjuma e, Biko na anyị achọrọ ọgwụ o. Biko na anyị na-arịọ unu o. N'ọgwụ adịrọ mma n'ụwa. Anyị achọrọ ọbala o, ọbala ọbụna ma bịazinụ o, obodo anyị dị n'ụsọ o, na anyị achọrọ ọgwụ ọzọ nụ o. Udo, udo. Udo, udo. Udo, udo. Udo, udo ka mma. Chukwu Obiọma o, dube Nigeria o, dube Africa ncha o, na anyị achọrọ ọgwụ ọzọ nụ o. Udo, udo, udo ka eji ebi n'ụwa, udo ka eji aga o, udo, udo ka mma nụ. Ụmụ Afrịka o, biko na anyị achọrọ ọgwụ o, ọgwụ adịrọ mma ncha nụ o, ọgwụ adịrọ mma n'ụwa. Obasanjo, biko na anyị achọrọ ọgwụ o, biko na anyị achọrọ ọgwụ o, na nke anyị nọ na ya fọrọ n'isi ya nụ. Ọgwụ adịrọ mma n'ụwa, ndị nwụrụ anwụ anwụgo nụ o, ka ndị dị ndụ bịa bibezie nụ o, ka anyị were udo bibe nụ o. Unity, unity we want o, unity we want o. Africa must unite. I appeal to all of you for unity. No blood here, no enmity, but peace. We fought ourselves, no gain out of it. Many were rendered homelessness, uselessness, and poverty spread every corner of the federation. Therefore, countrymen, I appeal for unity and peace within brothers and sisters. If you are a gunner, put it down. A spy, come out of it, because it is the worst crime. Remember, if we live in peace, there must be progress within every house. We do not want any other side help. For example, countries sending us weapons to kill our brothers and sisters. It must be seized so as to gain peace and unity through the federation. Ụmụ Naijiria o, biko na anyị achọrọ ọgụ o, biko na anyị achọrọ ọgụ ọzọ o, ọgụ adịrọ mma n'ụwa. Olise bụrụ wedu anyị o, na anyị achọrọzi n'ọgụ ọzọ nụ o, ụmụ Naijiria jido ndidi o, na ndidi amaka nụ. Yar'Adua e, biko na anyị na-arịọ unu o, biko na anyị na-esekpu o, na anyị achọrọ ọgụ ọzọ nụ o. Ndị isi Afrịka o, biko na anyị na-arịọ unu o, biko bulu egbe debe, biko bulu mma debenu. Obasanjo o, biko na anyị na-arịọ unu o, biko na anyị na-arịọ unu o, ọgụ adịrọ mma n'ụwa nụ. Danjuma e, biko na anyị na-arịọ o, biko na anyị na-arịọ o, ọgụ adịrọ mma n'ụwa. Ndị isi Naijiria o, ebe onye nọ na ya nụ o, ebe onye nọ na ya nụrụ o, na anyị achọrọ ọgụ ọzọ nụ o. Chukwu Obiọma o, biko. Biko na anyị na-arịọ unu o. Biko na anyị arịọ unu o. Ọkụ adịrọ mma n'ụwa. Unity, unity we want o. Unity we want o. Africa must unite. Obasanjo, Yar'Adua do.